malujesz? Pięknie. I kawa. Ajajajajaj. Maluje. Co maluje teraz? Kotka. Oczko kotkowi. Oczko. No. To jest kaczuszka. Jej. Szaleje. Szaleju się najadł. Szaleju. Szalej pomału, bo będzie wam. Pomału. Jajuka jedna. Ale ona Gdzie tyle tam kwiatów biegnie? na sobie. Gdzie tam biegnie? A namalujesz tatę? Tatę namaluj. Brawo. Ale musisz główkę namalować tatusiowi. Główkę. Namaluj. Gdzie ma oczko, tatuś? Gdzie? Tam jest. Tam jest. Ja nie. Pomału. Pa. Ale już na szczęście mamy wodę utlenioną. Ej. O, kolanko zdarte. O. Lecimy, dalej. No szybciutko. I pomalutku. Nie ma siły. Ła. To teraz trzeba coś namalować. Namaluj coś ładnego. Co babcia namalować ma? Co namalujemy? I kop. Tak. Co tam jest? Dym? Co tam jest? Dym. Pomalutku. Kółka. Nie ma kółka? To zrób kółko. Tak. Nie ma? Czego nie ma? No. Ścieklizna. O. Szaleje. Co to malujesz? Gwiazdkę? Gwiazdeczkę? Strzałkę namalowałeś. No Strzałka, super. pięknie. Oj.